Aku mau nunjukin chatnya suami lagi gemes-gemesnya tuh gak sih. Jadi aku lagi liat drakor, dari itu libur jadi aku minta izin ketika udah selesai nyelesain pekerjaan rumah aku mau drakor time. Ini aku mau kasih tahu chatnya suami yang super duper gemoy parah. Ini drakornya bagus banget guys, judulnya apa? Judulnya ini nih, Back from the Brink. Terus chatnya suami yang gimana ini, buatannya sayang tambah banyak bucinnya, dikasih emot-emot gitu. Lucu banget. Love you sayangku, ganteng di sini. Gimana